Ишенгәнбез без. Без бүген әсәйгә адык-төлек һатып алырга ярдәмлашабыз. Қалай шәп икән үҙҙәре. Балмәрйәм, һин он табып алып киләле. Ярай, әсәй. Ә һин, Сулыҡбай, бер тоҡ шәкәр ҡомал, яраймы? Мин ыстым. Ҡайҙа икән ул? Шәкәр ниндәй була һуң ул? Бына йомортҡаны беҙҙең үҙебеҙгә табырға туры килер. Шулаймы, бәләкәсем? Бына шәкәр. Бына он. Егәрдүктәрем минең. Бына мин йомортҡа таба алманым. Без йомортҡа ҡайҙа булған ул? Ой, йомортҡа бөткән. Ой, көтөп торығыҙ. Бөжәгәрәй. Я, минең алтыным. Бөтәгеҙҙе лә сәләмләйем. Сәләм, Бөжәгәрәй. Бөжәгәрәй, беҙ йомортҡаны һатып бөткәнбез шикелле. Был бик тә шәп. Нисек инде? Һеҙ беренселәрҙән булып беҙҙең электрон почта аша заказ ебәреү системаһынан ҡуллана алаһығыҙ. Ысынмы? Эйе, ни кәрәк икәнен интернет аша ғына яҙып ебәрһәгеҙ, беҙ иртәгә үк өйөгөҙгә килтереп бирербеҙ. Был беҙгә оҡшай. Әлбиттә, был шәп нәмә. Шулай бит, бәләкәс. Әсәй, нимә ул электрон почта? Нисек әйтергә? Почта ул? Мин беләм. Мәктәптә был теманы үтәсәкбеҙ. Уның аша интернетта хаттар ебәреп була. Дөрөҫ, бына шул була инде электрон почта. Нимә тинегеҙ ул электрон почта тип әйттегеҙме? Өләсәй, олатай. Беҙ ҙә олатайығыҙ менән компьютер курстарына яҙылдыҡ. Хәҙер бына мин дә электрон хаттар ебәрергә өйрәндем. Өләсәйегеҙ төркөмдә иң яҡшы уҡыусы. Мине лә уҡытыусы апай шулай ти. Улай булғас, миңә хат яҙ. Икәүләшеп компьютерҙы өйрәнәйек. Минең һис кенә лә килеп сыҡмай. Әсәй, өйрәнергә рөхсәт итәһеңме? Өйгә ҡайтҡас, яраймы йомшағым? Мин компьютерға ҡағылырға ла ҡурҡам. Мин кем менән өйрәнәм улай булғас? Мин дә өләсәйгә яҙам, яраймы? Ҡустым, һин әле бының өсөн саҡ ҡына бәләкәсерәкһең. Беҙ икәү етеҙ итеп осорға өйрәнербеҙ. Һөйләштекме? Тап шулай, олатай. Мине лә көтөгөҙ. Шунан ошо төймәгә баҫабыҙ. Вәт, өләсәйгә хатты ебәрҙек. Ура! Әсәй, хәҙер дуҫтарыма ла хат ебәрһәк буламы? Әле түгел, яраймы йомшағым. Иртәгә күмәс бешерер өсөн миңә электрон почта аша йомортҡаға заказ бирергә кәрәк. Әсәй, һин минең үҙемә генә айырым бер ҙур күмәс бешерә алаһыңмы? Әлбиттә. Әлегә бар, уйнап кер. Сәләм, әсәй. Миңә лә күрһәт әле нисек хат ебәрәләр. Минең дә компьютер аша хат алышҡым килә. Улым, саҡ ҡына сабыр ит. Мин магазинға заказ ебәрәм. Был бит оҙаҡ, әсәй. Нишләп оҙаҡ булһын, түҙ инде. Уй, Аллам, бәпесте лә ашатырға ваҡыт еткән бит. Бәләкәсемде, һөт кәрәкме һиңә? Улым, Сулыҡбай, хәҙер киләм. Минең башҡа бер шәп уй килде. Мин бит әсәйемә ярҙам итә алам. Был исемлекте үҙем ебәрәм дә ҡуям. Ой, бер нимә лә килеп сыҡманы. Бәлки, ошо төймәгә баҫырғалыр. Ҡара, ҡара. Ҡара әле. Мин электрон хаттар ебәрергә өйрәндем инде. Әгәр иғтибарлы булһаң, һине лә өйрәтәм, Сулыҡбай. Борсолма, апай. Һинең алдыңда компьютер белгесе ултыра. Улай икән. Сәләм, Бөжәгәрәй. Сәләм. Бына ҡарағыҙ әле. Һеҙ беҙгә 4 миллион йомортҡаға заказ ебәргәнһегеҙ. Һеҙгә ысынлап та шул тиклем күп йомортҡа кәрәкме? Бының булыуы мөмкин түгел. Мин бит хатты ебәреү түгел, хатта яҙып та бөтмәнем. Хатты мин ебәрҙем. Һин?
Мин ярдәм итмәкче инем бит. Һинең исемлегеңде алдым да төймәгә баҫтым. Тик 4 миллион йомортҡаға заказ ебәрергә теләмәгәйнем, әсәй. Бына һиңәме? Сылыҡбай. Дөрөҫөн әйткәндә, электрон хат ебәреүҙең бындай оригинал ысулын тәү тапҡыр күрәм. Сулыҡбай, әйҙә мин һиңә хатты дөрөҫ итеп ебәреп күрәтәм. Был бик еңел һәм һин башҡаса яңылыш 4 миллион йомортҡаға заказ ебәрмәҫһең, эйе. Баштан башлайыҡ. Хатты яҙып бөткәс, ебәрергә тигән төймәгә баҫырға кәрәк. Бына бит килеп сыҡты. Мин үҙемдең тәүге хатымды ебәрҙем. Афарин, Латай. Ә хәҙер әйҙә мин һиңә йоҡлар алдынан тыңларға әкиәт ебәрәм. Юҡ, инде, Латай. Һин миңә әкиәтте үҙең һөйлә. Ярай, әйҙә улай булғас, йомроҡҡасым минең.